welcome to my YouTube channel. ඉතින් අද පෙබරවාරි 25. මම අද මගේ බර්ත්ඩේ ෂූට් එක තමයි අරගෙන ආවේ. මේ මම ලෑස්ති වෙන ගමන් ඉන්නේ බර්ත්ඩේ ෂූට් එකට යන්න. මං කරන්න ඉන්නේ පික්නික් බර්ත්ඩේ ෂූට් එකක්. මොකද මම එක Pinterest එකේ තමයි දැක්කේ. ඒක දැකලා ආසයිතිලා මම ඒ වගේ ෂූට් එකක් කරන්න තමයි හදන්නේ. ඉතින් ඔයා අද නම් මගේ වීඩියෝ එකක් මුලින්ම බලන්නේ. මම රුෂිනි. ඉතින් ආදරෙන් පිළිගන්නවා මගේ YouTube channel එකට ඔයාවත්. පික්නික් බර්ත්ඩේ ෂූට් එකක් වුණාම ඒකට පොඩි කෑම දේවල් ටිකක් ඕන වෙනවා. ඉතින් මම දැන් යන ගමන් තමයි ෆ්‍රෙෂ් ෆ්ලවර්ස් ගත්තේ. අපි අතුරුගිරිය ප්ලේස් එක තමයි මගේ ෂූට් එක කරන්නේ. මේ වීඩියෝ එකේ ඉතින් ගොඩක් තියෙන්නේ behind the scenes. මේ වීඩියෝ එකේ අන්තිමට මම ෆොටෝස් ටික දානවා. ඉතින් ඔයාලට බලන්න පුළුවන් කොහොමද ෂූට් එක උනේ කියලා. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't. දැන් ඉතින් ෂූට් එක කරලා ඉවරයි. දැන් ඉතින් අපි කාලා මෙතන අස් කරලා අපි යන්න තමයි ලෑස්ති වෙන්නේ. දැන් බලන්නකෝ ඔයාලා කොහොමද අන්තිමට මගේ ෆොටෝස් ටික තියෙන්නේ කියලා. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe